بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إذا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاضرين حاضرات مؤمنين مؤمنات رحمكم الله. Ikhwan dan akhwat yang dimuliakan, semoga kita segera berada di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala serta diberi perlindungan dari segala kejahatan dan berbahaya insyaallah. Kita bersyukur kita dapat hadir bersama di majelis manaqib pada hari ini. Semoga keadaan negara kita, negeri kita, kampung halaman kita senantiasa dapat perlindungan dari Allah Taala. Dari itu kita adalah menjaga disiplin diri kita, jangan melanggar sebagaimana pesanan kerjaan, supaya kita sentiasa menjaga SOP untuk diri kita, untuk keluarga anak-anak insyaallah. Saya mengambil sedikit masa untuk kita menerangkan, karena kita mengamalkan mereka itu sudah lama. Mereka itu yang asal amalan daripada Abah Sepuh itu yang terus oleh Abah kembali bermula menjejak minyak di Sarawak itu dari Sibo ya. Tahun 1976 yang melanya Sibo yang di Kuching, yang bermula di Kuching itu paling awalnya tahun 1986, 86, 87, 88 terus yang ke atas jadi Kuching. Karena waktu saya transfer ke Kuching itu dalam tahun 1985. Ada almarhum Pak Muhammad Said, Bapak Agong, yang kawan baik almarhumah Ibu Hajah Nurisan, yang tahu ada wakil terkait Abah yang namanya Ustaz Ran ada di Kuching itu. Yang tahu karena dia tahu di soalnya Abah tahu Ustaz Ran yang ada di Kuching. Saya tinggal di Kota Pemerintah. Lalu petangnya Pak Jali dan Ibu Hajah Nurisan kedua juga almarhumah datang ke rumah kami. Lalulah diajak berjemaah di situ, banyak keluarganya, sanak saudaranya, kau besar, kau pelajari besar, kau wajib Islam pun besar. Mulailah saya. Karena amalan tarekah ini kalau tidak diiringi dengan ilmu kita sudah ada, tak jadi. Ya, seperti itu ya, sama ada tradisi jadi banyak. Kalau kita ibu seronok aja pergi solaya, tapi kita asing buat ilmu. Ada ikhwan dia mempunyai perhatian. Datang ke solaya, lepas terkin diam. Ini sini kelas. Apa tu kalau kita banyak datang, ini si muka kelas. Jadi muka kelas. Bedanya melayan kita bercakap sedikit sebanyak hadis yang berhubung dengan tasawuf dengan dia. Jadi dia mau ada. Saya ada apa-apa di Suraya, saya tak sangat ngabahannya. Ini ayat kepala tokoh besar saya. Kalau kita nak belajar, kita cari ulama muridnya ada sekitarnya ada. Itu banyak ulama usia masa adiknya. Abah Nur Anom, terus Sida Kaumal, terus Sida Kiai Dahlan,
Banyak ulama-ulama yang ada di sini, tidak Fagaus, tidak ya yang tukang ajar. Kalau kita nak belajar, kita yang buka mulut. Betul? Gitu. Kita bisa baik kita pilih. Yang minta ajar Paumang, kita cari Paumang yang akan ajar. Kita nak cepat dalan, nak cepat kaos. Tidak ia sanggup ni, tidak yang tanah. Kalau kita datang ke mana ngajak kita, jadi ada ilmu tu, ia si bapaknya kan, kalau tasawuf, ya ilmu yang ketiga dah ya. Yang pertama ilmu yang mesti dipahami kalau kita nak tarekat tu, mesti faham usuluddin. Ilmu usuluddin, ilmu tauhid. Si faham tauhid, si jadi ya. Kucing tu, wang yang diterkin asal kucing tu di bawah ribuan, banyaknya. Itu masih jadi. Kenapa Pak? Ilmu usuluddinnya si ada. Usuluddin bagaimana mengurus ucapan la ilaha illallah. Kena si belajar. Bukan saya ada orang ujian pandai banyak. Tapi oleh kerana kita si orang datang belajar, tidak mikir macam ni dalam mengajar orang sedang minta belajar. Kalau kita minta belajar mengajar, okey masih banyak. Orang ulama Qadir, siap Abdul Qadir, orang ahli ilmu, siap Abdul Qadir, seperti pandai semua ya. Tapi kita siapkan mulut nak belajar. Ini tanda nak mengajar. Kedua belajar bahagian ilmu syariat. Orang belajar agama tarekat tu mesti faham syariat. Walaupun setakat perduaan perlu. Cuma kita lakukan hewan kita. Kita jangan kejati. Kalau sebenarnya yang tu peribadi, bukan kritik. Supaya kita faham fiqah. Ada hewan-hewan datang situ waktu terkin. Lalu nampak sembiang makro. Saya kalau melihat ikhwan gereja yang bertentangan dengan PK, saya sinego. Kenapa? Takutnya kecil hati. Guru yang katanya baru jumpa sekali, dia tegur aku. Ada orang sembilan bersilat. Bukan terkit. Setuju. Untuk dia, silat rambutnya panjang. Dalam agama Islam, si melarang rambut panjang boleh. Banyak ulama rambut panjang, tapi diikat. Nak sembahyang tu diikat. Apa hukum boleh raya? Makruh. 4 kali makruh. Dalam satu rakaat berapa kali? Satu rakaat berapa kali sujud bang? Satu rakaat 2 kali sujud. Kalau 2 rakaat 4 kali sujud. Kalau 3 rakaat 6 kali sujud. 4 rakaat 8 kali aja. Nah, kenapa? Pakai nanya kalian. Takut rambut tu lilih ke muka. Sujud atas rambut sisa. Kerana rambut tu kan, kecuali rambut kita panjang. Rambut kita panjang 8 kaki. Panjang ke bawah. Ya boleh sujud atas rambut. Tapi rambut pendek si dapat. Yang nak elak kerana artinya aku tu pakai. Ya artinya tahu kesyariat artinya. Tapi makruh ya. Sepanjang hayatnya rambutnya si dia tu selama ia sebenarnya makruh. Apa dia makruh? Si disuka Allah Ta'ala. Kita ya. Malulah kita dengan orang ilmu. Saya akan berjumpa orang alim lebih takut dengan doktor saya berjumpa dengannya. Banyak saya kalau berjumpa dengan ulama, siapa ulama yang si hormat saya. Kenapa? Saya hormat. Siapa jual ulama saya nak saya hormat. Siapa yang berjadi tanya saya, apa hal ulama-ulama berjumpa kita hormat kita? Katanya apa? Katanya aku si kuada. Saya si kuada mereka para ulama. Saya hormati para ulama. Dikasih sayang ulama. Dikasih. Orang sekali jumpa dengan kita ya. Karena wahnya si belajar syariat. Kalau kita nak balas rambut panjang pun lah siapa? Kemampu bagus, menjanggut hias juga bagus, somit yang bagus. Iya Rasulullah. Ya, saya kata ikhwan sebab itu saya mau rekap ya.
Kata kita kata itu jadi ngalu sih kita cerita untuk pengalaman kata ya. Kalau kita jangan tersinggung. Untuk kita membina kebaikan. Ya satu. Yang kedua, kita tuh situ ada 20 tahun dengan bantu ada 15 tahun ada lebih 20 tahun paling. Coba bayangkan mulai pada tahun 86 itu udah apa ada? Udah 2021 banyak udah ada 30 tahun, 20 tahun. Bacaan kita belum banyak berubah. Kita jadilah karena kerja guru tu memperbetul ajar orang dan ajar siapun. Doa-doa yang diturun dari surah raya yang bagi kita doa yang raya bahaya dibaca dengan betul. Karena doa yang bahasa Arab bukan bahasa kita. Di Indonesia non lebih dahsyat daripada kita di Sarawak tu. Quran dibaca makin rumi si betul. Si betul, paling betulnya 40%, 60% si betul. Kerana mahrat Rumiyah si macam mahrat Arab. Banyak kalau kita si ubah, carilah guru yang pandai Rumiyah, ubah ke dalam bahasa Arab, cari apa yang bisa sesuai supaya mahratnya betul. Macam doa menakik dibaca Rumi, si betul. Sakit telinga orang pandai nahu dengan apa kata rasa kata cinta kata ya. Makanya pelajarilah, jangan ambil mudah. Sebagai contoh, ada doa yang diajar Abah ya, diubah tidak ya, kerana si suka baca, padahal maknanya indah sekali. Seperti contoh, Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Indah sekali maknanya. Apa itu? Hamdan Alhamdulillahirabbil alamin. Dia dah maklum bahawa puji bagi Tuhan seluruh sekalian alam, yang menterbias sekalian alam. Hamdan berjumpa jadi hamdan yuwafi ni'amahu. Artinya pujian. Artinya pujian yang meliputi apa arti yuwafi? Pujian yang menyeluruh segala nikmatnya. Yang yuwafi itu arti siada yang diliputi oleh rahmat Allah. Yang yuwafi apa arti? Ni'amahu yang jamak bagi nikmat. Nikmah ya satu nikmat. Ni'amah sekalian nikmat. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu. Kemudian wa yukafi'u mazidah. Pujian yang mengharapkan sesuatu menambah. Apa itu mazidah? Kita muji Tuhan ya Allah, tambah lagi. Diubah si Imam, Tuhan Imam kita ada sampai diubah si betul lah ayakah. Sedangkan makna indah sekali. Rabbana lakal hamdu. Wahai Tuhan yang menterbitkan, menguruskan kami, bagimulah pujian itu. Kama yang bagi, yang seyogianya, yang sepatutnya, yang sewajarnya. Li jalali wajhika, bagi kebesaran zatmu. Wajhika saya zat maknanya, bukan wajah Tuhan. Yang sewajarnya bagi zatmu. Wasultan wa azim sultani, dan keagungan kerjaanmu, kata doanya. Situ juga banyak diubah, bukan berubah. Ingat kita perkataan di sini ada dua jamak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal. Jamak bagi al-haul. Al-haul artinya segala yang menggerunkan. Kita minta Tuhan segala-gala yang menggerunkan kita, yang kita minta jauh. Sekiranya afat dua mat sia ayat mat apa? Mat badal.
ya man arif, dipotong. Ada potong. Apa mufradnya kalau afat ya? Afat yang mengkhawatirkan. Apa ya? Yang membuat khawatir. Itu khawatir. Tidak memang, ya, takut ada kejahatan. Ia arti afat segala yang mengkhawatirkan. Bagus sekali ya. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina. Ya Allah, kami mohon kepadamu dengan berkat salawat. Salawat ya, salawiyah. Tunjina, yang menyelamatkan kami. Ya, bihaya. Di mana ya? Min ahwal, daripada segala yang menggurunkan, wal afat, segala yang mengkhawatirkan. Bagus sekali isyaratnya. Kalau kita menghayati maknanya bagus sekali. Apa yang keduanya? Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Ya Allah, tunaikanlah hajat kami dengan berkat salawat itu. Wa taqdi lana biha, dengan atau yang ganti salawatnya. Damai lagi Indonesia. Banyak tahu. Jadi saya mohon kepada semua kita ewan-ewan belajar, kemudian cari maknanya. Cari guru ngajar maknanya kalau kita tidak tahu, supaya khusyuk. Kadang-kadang kita malah gula dengan Tuhan kita minta, tapi kita malas. Banyak ikhwan macam sebelah-sebelah itu macam ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'udhini mahabbataka wa ma'rifataka. Bukan main bagus, kasihan kutong. Betul-betul kutong bahasa kita tahu. Simak belajar, inilah Tuhan memberi ma'rifah kita. Ya Allah, beri kepadaku, kita minta mahab supaya dapat menyintai Allah. Wa ma'rifatan, Allah supaya mengenal Tuhan. Maka kita perlu pelajari. Tapi yang ketiga ya, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at. Ya Allah, bersihkanlah kami daripada sekalian keburukan. Kita minta. Yang maknanya ada orang macam bertitir mulutnya, pasir. Tapi saya tahu apa makna tu tuan yang benar. Kata saya dengar. Bahasa Arab ya, saya dapat dikarut. Kalau orang tahu tahu yang kita ngarut. Itu betul. Kali itu saya kan, udah umur panjang macam apa tu, saya sudah panggil doa lagi kerja sang imam. Sang imam saya baca doa. Kali itu dah saya sudah panggil balik boleh. Kalau sang imam kita sekarang berdiri, sang imam tu boleh lah betul. Tapi si rindu lah. Si rindu. Tapi si harap betul dapat. Ya, makanya saya ambil peranan lagi jadi imam. Maka suruh ewan-ewan yang mengerti untuk imam. Apalagi di sini kita jelasnya apa namanya? Wa tuballighuna wa tarfa'una biha. Dan angkatkanlah kami dengan berkat salat itu indaka a'dad darajat, supaya di sisimu mendapat derajat yang tinggi. Ini tahu susah, tidak ada Tuhan jadi wali, jadi orang berilmu, ya sih mustahil. Ya di sini aja. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Yang sekali yang akhir sekali, wa tuballighuna biha aqsal ghayat. Dan sampaikanlah hajat kami ya Allah ke kemuncak yang tinggi. Apa kemuncak ya? Diterima Tuhan sembahyang kita, diterima Tuhan haji kita, diterima Tuhan umrah kita, diterima Tuhan zakat kita, diterima Tuhan sembahyang kita. Ya di sini aqsal ghayat. Apa terang kemuncak yang paling tinggi. Bagus sekali. Ada orang semua macam saatnya ada. Hewan kita lah jadi imam semua macam. Mungkin dia mikir, ya saya tahu ke mana ya. Musa si apa nasihat si dengan doa yang bagus sekali, indah. Ingat ya.
Kemudian semua bacaan kita dalam sembahyang buat dapat dah. Perkekas bacaan nak pergi kita sembahyang ya, mendapat terjadi satu persatu. Ada juga kelas tu mendepalah tamatnya jadi ya. Ada berita yang mu ada nak ngetes baca, simak turun, malah sakit, malah demam, malah kerja lah, cari-cari, tapi mencari pasal si turun. Takut hari yang telah ada tes macam. Padahal dia ngajar guru kita pun simak datang sopan. Sukalah sama macam ya. Simak masa datang je macam je. Mendapat Allah Ta'ala itu beritahu bacaan dalam rokok dibeza Tuhan dengan bacaan dalam i'tidal. Dalam sujud. Kalau dalam rokok nyamaki azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, maha suci Tuhanku yang maha agung dengan kebesaran dan kepujiannya. Ya di sini. Cuma kita macam-macam akan tahu di mana khusyuk. Apa tu khusyuk tu? Apa yang diucap oleh mulut diterima oleh hati. Si terbang. Bangun kita dapat pahala satu semayang 10 pahalanya. Jadi 5 waktunya 50. Jadi kalau kita si tahu apa nak dibaca oleh kita. Saya sarankan walaupun belajar makna yang bukan rukun tapi perlu. Tapi kalau Imam Ghazali mana belajar makna yang khusyuk tu kata Imam Ghazali rukun. Dia kata Imam Ghazali. Tapi kita siap pakai Imam Ghazali macam kita pakai Imam Syafi'i. Kalau kita dengarkan ada kitab sembahyang ya rukun sembahyangnya khusyuk termasuk rukun. Mati kita. Oh kita tu mau khusyuk rukun. Nak siapa betul dalam sembahyang kita. Tapi bukan mustahil dapat dipelajari. Ada orang sembahyang yang mencerita simak macam ada iftitah ya sunat. Padahal iftitah ya walaupun sunat ya yang pun maksudnya tinggi sekali. Ada tauhid dalamnya. Allahu akbaru kabira. Allah yang maha agung, yang maha besar dengan kebesarannya. Walhamdulillahi katsira. Wa puji Tuhan, puji yang amat banyak. Wa subhanallah bukratan wa maha suci Tuhan daripada mengambil masa berpagi dan berpetang-petang. Isilah. Wajjahtu wajhi. Aku hadapkan mukaku. Ini ayat. Fataras samawati wal ard, kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Kita pakai rasa hanifan musliman, dan cenderung aku kepada agama Islam. Kita minta condong, sentiasa kita tu condong kepada agama Islam tu. Wa ma ana minal musyrikin, dan bukanlah aku daripada orang yang menyekutukan Tuhan. Tauhid di saya. Wa ma ana minal musyrikin. Tapi ingat, salah ninggal ma ya jadi syirik jadinya. Kalau wa ana minal musyrikin nantinya bahawa baik kalau sebenarnya madah dirinya orang menyekutu Tuhan. Mesti jaga ya. Wa ma ana minal musyrikin, dan bukanlah aku daripada orang yang menyekutukan Allah. Wa inna salati. Jangan ditasdid ya sini ya. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dia kata siapa? Ada macam inna salati ditasdidnya udah berubah mana? Si mana aku lagi di mananya? Inna salati, sesungguhnya sembahyangku itu, sembahyangku ini kita malah seolah-olah kita hanya hadapan Allah ya. Ya Allah, sesungguhnya sembahyangku ini. Nusuk artinya ibadat seperti haji, umrahnya nusuk. Zakat ya nusuk. Dan nusukku ibadatku, wa mahyaya, dan hidupku, wa mamati, dan matiku lillahi,
Karenamu ya Allah. Jadi kalau kita dapat hidup macam ya, semangat kita khusyuk. Dapat nyuruh kita nangis, sedih kita mikir kita tu kerdil sangat di sisi Allah. Tanpa kita diberi Tuhan kasih sayang, nak jadi apa kita? Nak jadi apa? Nak jadi ibu dengan Tuhan. Saya dah reti dengan Tuhan. Maka kita mesti ngegih bahasa kita. Ya Allah, aku suka nak ngegih. InsyaAllah Tuhan akan suka hamba yang ngegih. Tapi manusia si suka kena ngegih, yang bakal. Coba mau kena kita ngegih. Kau tu nak minta ya pergi situ. Nak minta pergi ya. Artinya kalau manusia kasih, yang suka datang. Kalau Tuhan datang selalu pergi. Maka ia perlu ingat. Macam kita lebih-lebih lagi dalam tahiyat akhir yang jadi rukun. At-tahiyyah. Ingat ya. Jangan baca tahai. Kalau kuatannya nak menjaga haya menjadi yang pedas, jadi hai. At-tahiyyah. Dua tasydid ya. Bersedih kata, bersedih dengan ya. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Apa arti at-tahiyyat? Segala kehormatan, segala keberkatan, segala sembahyang 5 waktu, segala yang baik-baik lillah, untukmu ya Allah, bukan untuk kita, karenamu ya Allah. Ia tutur Nabi. Kemudian Tuhan muji Nabi. Assalamu alayka ayyuhan Nabi. Sejahterakan engkau wahai Muhammad, kata Tuhan. Di sini ayat. At-tahiyyat apa namanya? Assalamu alayka ayyuhan Nabi wa rahmatullah, serta rahmat Allah dan keberkatannya. Coba kita ingat, apa arti berkat? Selalu berkat itu tutup Melayu. Berkat tiada makna. Apa makna berkat itu? Berkembang, bertambah dan berkembang. Ya, arti berkat. Coba ingat kita, apa arti berkat? Perkara yang bertambah dan berkembang. Diberi 1 biji, bertambah jadi 2-3 biji dan berkembang besar. Ini arti berkat. Banyak selalu kita minta berkat. Kadang orang minta berkat doa anak saya tu, betul contohnya supaya anaknya ditambah ilmunya, berkembang ilmunya, dia diberkat. Tapi Nabi kita si tamak. Apa jawab Nabi? Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Sejahteralah ke atas kami dan juga ke atas hamba-hambamu yang salih, kata Nabi. Lalu yang macam asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah hanya Allah, melainkan Allah. Itu makna dia. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku bersaksi bahawa Muhammad itu adalah utusan Allah. Lalu ia rukunnya. Lalu kita baca selawat Allahumma salli ala Muhammad. Boleh ditambah dengan Sayyidina Muhammad, boleh. Ada orang boleh bertuah katanya si boleh. Nabi waktu kena tanya, ya Rasulullah, bagaimana cara anda membaca selawat untuk diri anda? Tentulah Nabi disebut menggunakan Sayyidina. Katanya nyempur. Bagi kita hamba tu, kita boleh menambah ucapan Sayyidina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nikah kita di sini. Ya, ada selawat kita baca tadi ya. Kalau wasallallahu ditutup dengan wasallam. Ingat. Wasallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ingat. Kalau dimulai dengan sallallahu, mesti ditutup dengan wasallam. Sama PL madhi, past tense. Salla dengan sallama sama, baik atas. Tapi kalau kita baca Allahumma, bawahnya wasallam,
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Betul. Ya, PL amal sama PL amal. Ingat ya. Itu saya ingat kita supaya kita mempelajari. Jangan lebih mudah. Karena kita tu umat Muhammad tu si panjang. Umur kita si panjang. Paling panjang lah, apa lagi? Udah datanglah notis kita yang nak pulang. Bagi orang yang panjang yang mungkin duit bonus sikit, ia pun rugi. Kalau nyisik pandai macam bonus yang rugi. Dalam bonusnya pun yang mesti jaga bonusnya. Macam ni jaga bonusnya. Dia beri panjang umur, tapi nya disuruh anak sakit berkumeh. Orang dah tua kan. Banyak orang tua nitip je kumeh. Rasa dah kumeh hantar tapi berkumeh nitip. Ingat ya, orang banyak umur ya. Makanya kita disuruh apa-apa bagi sebenarnya apa? Sebenarnya likafaratil baul. Apa likafar? Mohon diampunkan di kafarah kita karena kita berkencing apa? Berkencing nitis, si lawas. Ingat ya. Pakai kita ingat. Jadi kita disuruh sembahyang duha 2 rakaat, 2 rakaat susah, 2 rakaat. Kemudian rakaat lagi sembahyang likafaratil baul. Mudah si sembahyang ada apa? Kalau kita dah tua, taubatnya. Taubat minta ampun supaya dosa kencing selawasnya diringankan Tuhan. Kita dah tua tu, kalau kita si duit Tuhan kesihatan, memang macam-macam sakit. Perempuan sama, lelaki sama. Kenapa? Pergi kencing kita ya udah kecut. Si terit lagi. Apabila kita dengan nya siap mengempis, maka ya kencing kita masih tinggal dalam. Bila kita nak buatkan, ada rasanya lucut kita keluar. Bagi wasit itu ukur, angus sajalah. Angus saja, lalu ambil odol. Sembahyang dalam sekarang selawangannya kena kencing. Macam ni sembahyang dari terima Tuhan. Nijis. Wasit, kecuali wahai berjah pergi. Orang jam macam ni jangan. Pulang kita tukar kalau dalam ya. Tersangka yang baru buat kita sembahyang. Jangan pakai selawang dalam yang ada kena nerima titik kencing walaupun sebesar jarum. Saya kencing saya pun ia mudah najis selawang kita ya. Tak boleh pakai sembahyang. Biar jawab puan. Mana tu perlu jangan. Ya dia ganti kalau sembahyang nak panjang umur mesti jaga anak-anak ya. Kemudian panjang umur saya dah lebih bala-bala kita. Kalau kita simpan belah panjang umur tu maka boleh jaga. Ya apa namanya, pesan saya dengan diri saya dengan kita supaya kita tambahkan khusyuk. Ya khusyuk bacaan. Ada orang khusyuk. Kalau khusyuk perbuatan tu khusyuk namanya ya khudu'. Khadat wa khudu'. Apa tu khudu' tu? Rukuk betul. Ada orang rukuk, kalau kita nak rukuk palak yang tinggi, ya si khudu'. Sembahyang kita yang makruh. Rukuk posisi cukup, yang makruh juga. Kecuali kita yang nasihat pinggang si dapat ditekan ke bawah. Sujud kata ia bagi orang sakit tidak diambil kira si dimakruhkan. Tu kita sihat. Apa si cukup rukuk, ia makruh. Sepanjang hayatnya sepanjang rukuk, apa namanya? Tidak rukuk. Berrukuk lebih hilangnya sihat, tapi lebih hilang tunduk hilang palanya ke bawah. Ia pun apa namanya makruh juga. Makanya kita kalau di rumah ada rumah cermin panjang sikit, kita rukuk depan cermin, mata kita nyelin semua tapi rasa ukur tu nanti siap kita ambil belakang. Jadi sembahyang tu perlu juga tertibnya adalah merupakan suatu rukun juga. Jangan tertib Nabi Allah mesti macam ni. Kalau kita tak mau khusyuk sembahyang tu waktu Nabi Allah, jangan mengaya yang ditegah oleh fiqah. Jadi orang Nabi Allah tu kelakar. Bila kita alim manggak datang,
Buat si kucing nanya, jangan jawab tutuannya. Padahal sedang bodoh tu. Jangan jawab. Jangan jawab dah. Sokong nak jawab panggang siapa nyawa. Dia mesti sokong waya ya si tentu. Waya gaco dok kita. Tentu ya. Mesti meningkatkan ya. Masuk betul. Sampai siku jangan ada orang malas kata aja. Malas nak masuk, pergi aja. Sah jodoh pada pasal. Tapi jodoh macam ni apa sapu lah. Kata sapu, kata belakang sapu. Coba kita lihat otak Imam Ghazali. Saya nasib mampu saya nak pakai otak Imam Ghazali. Si mampu kita dah saya tahu lah. Saya je guru fikah je saya dapat. Imam Ghazali ya muka doa lain, tangan doa lain, kepala doa lain, telinga doa lain. Berdoanya pun dah terangkan. Berdoa semua Imam Ghazali ya. Agak situ saya ada orang kita dapat berdoa pakai otak Imam Ghazali. Imam Ghazali semua berdoa. Kiri tangan lain, kiri lain, kaki lain. Tapi bagus. Tapi mau kita doa Imam Ghazali jadi wali Allah, wali Allah Ta'ala. Makanya kita apa namanya perdalamkan ilmu pengetahuan kita, belajar fiqh, pelajari. Baru kita belajar tasawuf. Kita tunda terbang di kucing dengan gabah, lalu belajar tasawuf. Bye-bye tauhid. Bye-bye fiqh. Ni nak pandai. Ada orang kata sebenarnya sing ajar orang tua sebenarnya kita sing ajar apa hanum ya husnuzan pada murid orang tak husnuzan baik sangka mau kita bahasa tu sebenarnya ngajarnya nya sing ngajar kelaknya ngambil ustaz lain ngajar kita senang ngajar ya tak paling tinggi ya orang yang paling baik akhlak hanumnya sudah nanggal. Kalau kita bercampur dengan itu makai rasangan bapa, rasangan nenek, rasangan guru dengannya ya. Yang paling marah ya, ini umur saya pernah dimarah keras tuturnya. Padahal saya nak marah papa, saya mikir apa salah aku kerana dia melarang dimarah oleh syekh tu. Sedang tutor saya ada residen dari Ciamis datang ziarah agaknya minta doa air. Saya datang, lalu diintroduce-nya tu Ustaz Terang, apa murid saya waktu terkini dengan sawah. Lalu residen tu nyapa saya, Pak Ustaz, kalau ada waktu silalah mampir ke tempat kami. Bahasanya kan. Lalu dia insya-Allah. Tuturnya pegang manum. Isari kami minum. Kapan kamu mau pergi rumah Pak Presiden? Keras tutur. Rupanya marahnya tu. Padahal lembut keras tuturnya. Rasa kena hukut dia rasa. Kena marah aku tu. Lalu pulang kita ke rumah kita kan, pasupahan. Pulang saya bertahan sedap. Jadi masalah kau tu kena tahu lah. Sebenarnya kita kemas. Kita pergi jarah Pak Residen Abah marah dia. Udah kan gap semua pergilah. Nak pergi Ciamis. Residen dia datang Ciamis. Kan saya dah berjanji. Tidak Residen si dia nak nyawat kami. Nyamin teknik satu minggu. Saya pergi. Datang ibunya. Oh ini tamu disuruh lah. Bapak sedang main tenis. Katanya dengan orang gaji, tolong panggil, ada tamu datang. Lalu kau pergi. Lalu berikut Presiden, minta maaf Ustaz, ini hari minggu ni buang peluh katanya main. Lalulah kami dilayan. Apa kata abah nak kau datang? Begitulah. Macam tu lah katanya. Aku mikir, kena marah lah. Saya lah kena marah kerana saya kata insyaAllah. Kamu di sini ni, upah jangan tu insyaAllah depannya. Artinya kita sudah sanggup dah datang artinya.
Fotonya gitu banyak peristiwa-peristiwa yang kita sangka. Bila nyuruh pergi, kemudian ada pada puasa beritahu semua orang Ustaz jangan pergi. Ada rasa si bagus yakin. Pada kita udah gam. Kata sampai semua jadi. Ya, ada perasatnya, ada perasatnya katanya. Perasat si bagus dalam perjalanan. Ya, dia cara bahan. Makanya rasa marah kita ingat ya. Semua doa-doa kita apa-apa yang baca kita mupuk dan kita belajar di situ. Dan jangan malam buang nak baca doa, nak baca apa setelah kita malah ganggu. 2-3 orang dia belajar. Kalau saya juga baca-baca lah. Setelah kita ngatur baca makna dia apa dulu makna semua yang ingat, makna yang ingat. Mana-mana yang kita baca dia bukan semua makna yang Al-Quran dia so kita tahu sih mana-mana kerabit kan perkakas ke sebenarnya ya semua diberi makna untuk menambah khusyuk apa tu khusyuk ya apa yang disebut oleh mulut dia disambut oleh hati perbuatan kita betul baca kita betul dia yang masuk oleh kita jadi harap kita semua faham ya supaya begitulah meningkat ni kan Allah Ta'ala mengangkat derajat kita menjadi orang jadi muliakan Allah ya sih mustahil ada janji di sini orang yang ngajar orang yang mengamal dari Allah ya ada janji Tuhan perkara ajaib-ajaib akan diberi bayanglah kalau kita mimpi nak pelik-pelik jangan dicerita dengan orang pesan Abah Hanum bisa kita akan berjumpa hal-hal yang gaib yang indah apa namanya istilah dalam ilmu tasawuf futuhul ghaib dibuka untuk kita aja jangan dicerita ada seorang yang aku alim Samsuri nak bersahabat kaki awal sekali berjumpa terusnya cerita saya nya udah 5 malaikat rohnya ke Sidratul Muntaha padahal saya sinanya tapi Abah Hanum dia mana awal kalau ada kita berjumpa katalah benar-benar yang pergi jangan cerita jadi kita oh indah situ indah katanya pada saya ingat saya waktu saya ada tasawuf kita pergi ke surga boleh ya untuk kita berjumpa dengan Jibril boleh aja kita jumpa dengan Nabi boleh jangan cerita aku mana zaman bagi jumpa dengan Nabi jangan takut kita kena bahana jadi gila jihin kan jangan dah pelik-pelik jangan bukanlah jumpa Nabi juga gila ni sih jangan diceritakan orang boleh jangan didengar aku jumpa dengan Hidayah berjabat tangan aku dengan Nabi Hidayah jangan dicerita memang ada doa kalau kita ada jumpa dengan Nabi memang ada doa ada mah ada nak baik tapi teruk yang macamnya beribu juga salawat dibaca ya insyaAllah kalau kita ada jumpa Nabi ada berjumpa tapi dia jumpa yang pada hati-hati Tuan Imam mendengar kan yang dibanyak dia aja subhanallah dia apa namanya yang pesan jangan kita pada hari itu adalah supaya kita sama-sama meningkatkan amal dan ilmu kita kalau masuk ada belajar datang insyaAllah bukan maksa kita belajar karena kita pun dia belajar itu adalah fardu ain belajar itu bukan sunnah fardu ain belajar itu tinggi-tinggi ya fardu supaya belajar itu rendah-rendah tu dan fardu ain dia jangan leka dengan lalai belajarlah karena kita orang dari Bintulu jauh belajar tauhid ke kucing terbang buat apa belajarnya ya malah menakib pun dia datang itu aja misalnya orang siaman ya waktu 3 berangkat dari rumah sebentar semua Allah Ta'ala beri berkah dengan sidah beri rahmat dengan sidah jadi orang terang hati jadi orang pandai termasuk kita semua yang ada di Kuching itulah jadi orang pandai jadi orang jadi doa kita ya satu rangsangan orang tua aja lagi panjang umur aja lagi datang apalagi orang muda
Satu ada orang muda isu je lah. Semoga orang muda ya lebih lagi kegiatannya untuk menambah ilmu. Artinya bukan dia belajar dari mana dia ada orang berilmu, ilmunya betul ahli sunnah wal jamaah, tuntutlah. Bukan untuk belajar dengan saya aja, belajar siapa aja ada orang pandai, hati-hatilah. Jangan kalau 73 ya, jangan belajar Qasidah 72 ya. Satu je kita ambil, ahli sunnah wal jamaah kita cari, dah ada. Kemudian terus orang belajar, cari sunni-sunni. Banyak geng sunni kita, saking sunni rangkul, yang sunni rangkul. Jadi kan kita takutlah kita salah rangkul, berjumpa dengan tidak bukan sunni. Jadi kita gagal lah, kita bertangkis pakai segala. Alhamdulillah. Ingat fiqh kita pelajari insya-Allah. Ialah apa namanya? Lagi bahasa banyak ilmu kita pelajari. Situ tadi kita dengar doa yang dibaca oleh saudara Osman kita, muka surat 6 ya. Doa muka surat 6 tu boleh dibacanya dengan cara jamak. Ya. Ada juga tek mufrad ada jadi ya. Ada juga tek mufrad kita kan. Jadi kita itu dirubah sikit cara kita. Bukan si sembahyang duha sembahyang mendapat 10 datang situ sembahyang duha lah ada rumah. Jangan sembahyang duha bukan sebuah ada duha. Ya tak betul. Matahari dah naik dah. Kita sembahyang duha. Kalau ada doa tu boleh ya dibaca untuk mufrad. Kalau dapat doa mufrad baca boleh dibaca. Tentang situ kita berjemaah lagi macam doa tadi. Hasil bagi orang yang si sembahyang duha boleh jangan amin aja lah. Jangan tinggal sembahyang duha. Berkat sedang merasa sembahyang duha tu berkat kita yang didatang rezeki oleh Allah Taala mendatang ke sini. Tu ada kelimah langgok, tu langgok. Kita dengan mak tak langgokkan. Bukan main sayang mak kita ke sepeda langgok. Kita berintah palnya, berintah kakinya, langgok nama kedaya. Apa nak perintah suruhnya kita berikut ngagak. Dia kata langgok. Situ bahasanya bukan main. Bahasa langgoknya situ sini ya. Wala tangkulna wajah. Wala tangkul ilahi haisukan. Itunya mana? Artinya jangan kita dipindah ngagak rezeki pindah ngagak kita. Di sini kita berada. Kata tepi sungai datang ngepong kita sungai, di rumah ngepong ke rumah, tengah nak nyo datang ke perut nyo. Artinya rezeki dia kata wala tanqulna ilaihi haisukan. Jadi doa tu bagus sekali. Doa sudah saya rujuk dengan orang-orang ahli ilmu lah. Doa tu katanya termasuk doa yang agak manja. Kita manja dengan Allah Ta'ala. Rezeki. Dikepung rezeki kita, dikepung rezeki. Sudah sama rasa tu. Boleh dia kata 99% kita dikepung rezeki. Kita tahu rezeki datang. Kadang-kadang kita bagi kan sedekah dengan orang RM50. Petang terada yang hantar RM100. Lekas hari bukan bang. Kadang-kadang banyak. Kadang-kadang sikit macam-macam rezeki. Makanya sembahyang duha tu jangan ditinggal. Selagi kita hidup sembahyang duha. Sembahyang witir jangan tinggal. Mendapat sembahyang tahajud jangan tinggal. Ya semua sembahyang nolong saya, nolong sihat, nolong rezeki, nolong umur, macam-macam dia tolong ya. Kerja. Karena kita sih dapat nak beribadat banyak-banyak, cari yang sesuai dan ringan dengan kita. Ada juga sembahyang duha tu sampai 10 rakaat 5 salam ada. Ada yang marah macam ya. Tapi nak tahan. Yang kita tahan tu 2 rakaat, 1 salam, 2 rakaat jadi 4 rakaat. Kasih 2 rakaat untuk likafaratil baul. Jadi 6 rakaat kita hari kan aja. Dia kerja kita hari. InsyaAllah.
Kemudian sembahyang apa aja yang tinggal sembahyang di al-bala. Ingat kan? Ingat. Ada ngawal kan? Lihat balanya. Dari bala tu kita minta Tuhan menjauhkan kita dari bala siang, bala malam. Jangan aja. Kasih sembahyang apa aja jangan ditinggal. Sembahyang apa namanya awabin. Sekongkong awabin kita 4 rakaat awabin. Apa awabin dia? Awabin itu macam taubat juga. Kalau kata waktu belajar cantumkan awabin dengan birril walidain. Wasalli macam ni. Ma'a sunnati birril walidain. Jadi 4 rakaat dia dikerja dalam 2 rakaat. Ia mendoakan mak bapak kita, sama ada mak bapak kita masih hidup di dunia kita atau sudah meninggal, kita doakan. Mohon kebaikan untuk keduanya. Jangan lupa. Orang yang mendoa mak bapak tu orang yang dia agak kesusahan hidup. Si dia agak papa. Orang anak-anak yang si mudah berdoa mak bapak tu yang akan jaga hidup papa. Tetap papa tu susah rezeki nak datang agaknya ditutup Tuhan. Maka kita jangan lupa doa mak bapak. Mau doa aja sih sembahyang ya tutup besar lah. Itu doa mak bapak aja sembahyang ni sih tutup Tuhan semua. Ya jangan sembahyang fardu kerja doa jangan lupa. InsyaAllah. Makanya macam ya nasihat sang kita ada tentang sosial pun saya tu selalu kita ada tu akan kadang-kadang hilang ilmu dan utak kita naga kitab. Alhamdulillah selama COVID 2 tahun tu semua kita belajar. Jangan lupa berdoa, ya Allah pertemulah aku dengan hamba-Mu yang saleh yang berilmu. Ulama sebut siapa ulama? Kadang ulama itu dipertemukan. Kalau dia sudah meninggal, dipertemu aku dengan kitabnya. Kitab ini itu, ialah kitab yang mudah dicari. Kita bertemu. Kita ada perjumpangan Dr. Zulkarnain Sidafan. Lupa susah juga tadi. Rupanya ulama juga pada orang tua ya. Dr. Zaki Abdul Karim apa namanya naik ulama ya. Ada namanya tercantum dalam kitab Dr. Kadari. Pemikir dunia juga untuk patut juga yang dicari untuk dibunuh untuk ya. Patut ya alhamdulillah Dr. Mahathir tu si benarnya pulang ke India. Kalau dia pulang habis dibunuh di sisi Hindu. Tu juga ulama juga tu King Solomon tu. Ya waktu yang bukan Wahabiyah. Bukan Wahabiyah. Hafal Quran ya. Hafal Quran. Ya so not di sebelah juga. Termasuk Erdogan ya. Presiden Turki. Orang maknya ya. Ada 7 sidaya yang nak difalah raya. Maka kita berdoa semoga sidaya dia panjang umur jadi pemimpin Islam dunia kita tu insya-Allah. Sekarang kita sama-sama baca apa namanya doa Bani Hashim. Tutup. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala
alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hasimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ia selawat yang disusun oleh wali Allah Syekh Khalil yang hijaunya, yang diijazah jadi abah sepuh. Ia pakai abah sepuh ngajar selalu sampai kita tu ya. Keramah dah katanya. Kalau ada orang karam di laut atau sesat di lautan, niat baca ya Allah Ta'ala mengeluarkannya daripada tersesat. Ya, Fadilat Bani Hashim.